Pwonye ken ni nino ma tye ni eni bot wun ma tye ka kenyo. Ah, pol kare wan ni jali ka warwato wagako anyer keken. Ineno miyo poyo wiya. Amito ki poyo wiya nino nino mo an onongo an onongo dul pa luwer i dye citi me Gulu-ni. I kare ca, ingeyo lu kare ca ki wa i Malaya obino bac adek i Gulu. An gire pe anenogi ento gubino ada. Dano luwer koni a i kwer koni a i kwer dano agwara weng obino Gulu kakaeni. Cene tye Gulu. Myero kicit agam cen pa luwer, cen pa luwer tye gulu. So, en i kare eni ni an abirwatte, abirwatte ki luwer tye ka dore. Ento in iromo tita gin eni maber. Pien ni in ibedo i kampani eni. Omera an pe angene ni ineno wa. Cwak acwil wa ni an dong awaco ki leb maber. Wai mac kede cwiny medde pii pud dene nen malo. Lok tye ka kenyo. Lok eni ange pe kato woko. Omera wadore di town di town gule. Ingeyo street gulu tye organize ma konyo ne pe. Iromo dore rwate ki lawot wa abic. Idonyo ki kany, inongo i street acel pud dok ongolo wi lawote ki kuca, inongo orwate ki lawote wa abic, ineno we. So wan obedo ki group, ah, obedo i nino mo ma ah, omera City Boy olwonga ni ah, 2GB itye kwero, ogora cim ba, ah, 2GB aroti genge ba inongo pe, eh, itye kwero cimmi ni oto, ci awaco omera tye, pe dong walok adwong. Kwany adungu, ring ibin kwede pien an angeyo goyo adungu maber adada. En bene ngeyo goyo adungu maber adada, omera eno. Ci ma an aringo acito anongo i Acholi eno, wemera, wa icito agono adungu, wabi representing culture ma megwa i Northern Uganda kin kany, kit ma watiyo kwede ki gin agoyawa weko lunge dugu mit. Ci watiyo wot wacito, eno obedo i barracks. Peya wacito dul dano mapol gugure, luwer mua i Kampala, producers madongo, Cindy gi, Andrea gi, Relix, nyer kilwongo nga? Renix. Eh, Renix. Gi weng gubedo tye, mo mo legends ke production. Ya, gubedo tye. Ci oo i caa me presentation wa, An ki City Boy wacito ka goco ci wagoyo wer pa Ragadi oh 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 wagoyo leta oh so wan ogwenyo gini ka dong ci Ragadi owero ma oyomo wi dano maber tutwal ci i kine wot ma eni wabirwatte ki ominwa mo ma kilwongo ni Steven Steven owacci oh omegina An aneno wun wutye ki cwiny maber. An amito acung kwedwu wek wugam cente pa luwer-ni. Ci i ngeye kare aloka cente tek, ka dong iwinyo ni cente dong eh, dong pe irii iye dong. Ci gin ocito Kampala, ci odugo bene cut after one week. Ci oweko wayabo gurup, ci olwongo a, olwongo City Boy, olwongo dano mapol, olwongo luwer mapol. Ci wan gire wawinyo, wan kidi face gi weng. Yeah, ci wacito wagure te umbrella acel. Ma dong pe nongo amito alwong mere te umbrella ne dong. Pien umbrellas obedo dwong. Pe dong amito alwongo. Ci waketo gen i kom City Boy macalo dano madit. Won kom. En dong won kom. An dong abedo lakal lim. Then Maria aye obedo speaker wa. Ki dong jo mukene, luwer mukene mapol. Now, nyeri can ada oyelle. Paka oweko wanongo cente pien wawero wer. Obedo ciling adi? Obedo milion 30. Jal, wun wubedo maber do. Omera wek dong iling. Now, City Boy dong macalo won kom obedo ka kubbe ki lamego ma miyo cente gire lok ada. Ci gukubbe gukubbe ci dong pe dong orweyo calo lakan limgi lakarangi me tim. En dong ocito i bank ka gamo cente. Ci ngeyo lok wire lok ko inongo jo moni ni be. Jo mo teko winyo ah City Boy dong ngo tye i bank ka gamo cente. Dano ocako ringo me cente dok bank kunu pe dong abilwongo nying bank mere. Wan ki dong i goro wa cim, wan i goro wa cim no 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 cin wan dong otumo, cin me bange no dong otumo. Okay. Ya, now joni gubedo i dog ngo, i dog bange woko. Eh. Eh, won kom tye ki i ot. Eh. Won kom dong. Ogamo cene dong o, omako gin maber bene dong tye ka bino myero okato kwede woko. Ci obino onongo ogulu wa onongo joni tye o me gufunga be inge lok acel dano bedo me gufunga eh ci won kom dok ogudo doko odoko i kama doki won kom ori iye kunu dong ori iye kunu nyo wek gwok joni lutino woko giving up o lutino okwero giving up o lok acel odoko tek lutino obedo kenyo ci won kom bene dong ah dong okato ki i bank dong bino dong kato ki wot dong me ngolo yo luwer mukene dong i kore wurururururu nongo myero wacit pien pol kare wagure Florida New Florida en i Main Street ci dano ocako rubo wot en i Main Street eno-ni en me cito kunu cene dok okato ka ma myero kingak iye-o so dano dong okato lworo street Ka cen ocungo, nongo jo mukene bene myero ocungo. Ka cen tye ka wot i cipid, jo mukene bene myero omak wot mada. Ci olwore bare ki kica pa Lubanga. Wan dong macalo karan bene dong pe kingeyi, wao dong wanongo dano ocako mere caini cente. Ogamo alip miya abic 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 kom ngat acel. Now, i cokke wan dong waloko ni milion apar wa itimo ki ngo? Ki vidio. An myero ca mo okonya wa nongo cene en bene timo vidio. En tye video director. Ah, kit oyele kwede bene ki miyo dong ngo business bote dong. Wek itim wer wer acel i wel me milion apar. Now won kom dong pe o involving committee ne. Neno we. Won kom dong ting mere milion apar miyo ki gine dong ki video director omera. Labongo coc pa Karan, labongo coc pa Lakalin. Ma oweko an aromo waco mere milion apar dong ka pe dok gin mo dok ba ci nongo dok aromo waco oto i mony pien coc obedo pe gurune tutwal. Bedo tye ka temo lubone ko. Lubone tek pien i kin miyo mic eo-ni cocce obedo pe but an macalo lakalim ka agoyo cim ki nyeri pien lawota actually obino kany ocako kube ki an ki en city boy neno we ka agoyo cim ci waco ni itye ka tic iye ci dong pe romo bene ngo rune neno we but an dong aneno aneno future ne calo tye olunge olunge dong Oh, gine dong nyako nyige ko. nyako nyige ko muyi kite lwaro wa nongo obedo tye kede ci ka ineno wa ineno wa kakare Yeah. ya pien jamine pe obedo yot i kare eni Eh, eh. be pe romo leko Yeah. be pe romo deno Yeah. pien onongo tong gweno tye kikabo acel Ingeyo kare eni pinye onongo tek. Tek mo jami ingeyo be pe niang ko ibicamo nino eni onyo pe ibicamo jami ni tek ma onongo pe tuko tuko. Awaci oo i level ma kadi nongo latin tye ka camo nyo itamo ni tye ka tuko kwede atuka. Inge gin lutino camo kwede mogo kwanyo acel keto deke nyamo be dok ngolo in ladit ma ocakke diko wa otyeno pe igudo wa gin mo ni oweko nino mo ladit mo kec nongo yelo mada ci Nino eno ma tye i dugu tye lubo yo me ingeyo yo me caro yo lume yore ding ci nyeri mo karene co mono gwanne i distan mabor bor ma ma nongo pot gwan tye ka poto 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 ci nyeri mo neno kec tye neno tye lubo kor nyeri co ka oo nongo pot gwan nyeri man tye oyeng ya nyeri man tye oyeng ya nyeri man tye oyeng ya pien I o i level ma inongo wa pot gwana dong itamo ni nyeri dong oyeng dong ada neno we kec bedo malyet ma jamine pe obedo yot but wapwoyo Lubanga ni mot mot lokke watye ki gen. Ber tutwal lokke watye ki gen ni okelo kot kobedi eni pud tye ka coko acoka en botwa kakany. Now Fans itye ka neni en lok ma megi bot fans ma megi. Amito kong pwoyo wun lwak weng ma wulubo wa i Lakwed TV, wapwoyo tyelo kor lutino paco pien pwo dano ma pud kwo mere. Ka dong ni dok icito wa i lyel ka ipwo, An dong pe atye ki gen kor tipone obiwinyo nyo pe obiwinyo, pien kadi tipone owinyo pe dong romo dwoke. Ento ka ipwoyo ngat moni ma pud kwo, ber tutwal. Ci bene amito ni wan lutino paco wayelle me pwoyo lutino paco luwedwa ma giyelle me neno ni wadire ka mo i gin ma watye ka timone. Ci apwoyo tutwal mera. Lubanga myero omedi gum. Apwoyo bene, apwoyo tutwal. Agamo gummeo pien latic pa Lubanga. Amito waco ki dano weng ni an nya producer 2GB ci ka gwok ne idonyo i kine late. Awaco ni amaro kakana tutwal, amaro wun Acholi ma woko. Acholi mo tye ka mo keken, wan weng Acholi. Pien ka icito i Kenya ibinongo lwor. Wan weng dong lwor. Ci wamor wunu lebwa, wacungu kacel ki lebwa ka ka ma inongo ngat mo tye ka cito iye marac. Pe ka ikur ngat mo opoto wa i ngeti ka nongo amako pe opoto. Ineno we? Ma in inongo tye ka ringo ka ma olunge o ma opoto. Pe dok ka ikure i ngete ka onongo make, an nongo pe opoto. Ya, pol kare oweko an awaco ki dano mapol ni, ka inen dano tye ka yubbe me cito i wi lyel ka yik, dano wilo wa bongo manyen, dano yubbe maber, dano mukene cito yubo wa wigi iye dok bene dano kiro wa pafim i komgi. Ineno we? Mogo dong yubbe, pe wakur yubbe me cito mere i wi lyel pa ngat moni. Ka ci pwo dong i kunu nyo icito ka waco ni aa lyel opong mada. Pwo dano ma pud kwo, kony dano. ma pud kwo. Man pwony maber tutwal. Ape ki loko mo mapol. Alego ni Lubanga ogwokwu i gin mo keken ma wutye ka timone, onyak nyige wek diki ma okony wan bene. Ma pud peya ia, kilubo in nining? Ok, iromo luba i Facebook ki nying me Producer GB. Iromo bene luba i YouTube official page. ma inongo nongo kicoyo ni 2GB Pro Official. Ah, atye bene ki namba me namba me WhatsApp ma aromo kwanone yamo. Kwana. Ah, 078 11 90 553. Yeah, mo namba ma atiyo kwede WhatsApp wa group. Eh, romo bene gona direct ci eh, waloko olo gin mo ma romo konya onyo romo konya anyim. Yeah. Ber tutwal ngat ma gwoko nyo tye ka temo jule i kit me wer ma tye ka mite ni ka iniang kong kit ma in producer ni studio ni tye kwede. Ber tutwal an studio na tye ki gang ma walwongo ni Starline Records atimo production na ki gang but pol kare ingeyo kit ma an dong lawer lega ni amaro dong gospel dong dok loyo tutwal pien ka an dong lawer lega ci ka dong ibino ka iwero Duri yomo yeya ki cak kore bam bam ki egoni dong we ca mogo rwenya o ki mood eh ca alego ni pole dong amaro gospel tutwal ineno ya but atye ki gin mukene bene ma atimo pien macalo lawer pe dong ibedo iluto tyene i bur acel tyene mo acel bene tye i wi cere me timo biacara ya kare mukato angec abedo ka yelle ci onongo bene awilo produce but ayelle atye bene ki public system address system me timo yub mogo calo nyomgi kwero kwangi kwero nino nywalgi ya yub mogo meno matino tino ni ma nongo romo konyone maber tutwal me apar ci ka inongo ni iromo cung kwede i yo enoni kadi ipang apanga nongo icung kwede mada ya nongo dong ikonya dong en eno dong ya atye bene ki transport ma dano paro super custom for special hire eh romo tere ka macok nyo romo tere ka mabor en ka itimo kumeno en konyo lawer ma dong a wa ni konyo lawer ni en dong konyo lawer eno ya pien kadi in ibino ipango motokana dong ikonya neno we ci alego ni okonya tutwal nying kampani me transport bene tye ni atye ki gen ibinongo bene en nyim mutoka bene acoyo ni atye ki gen yes. Ber tutwal. An apwoyo in, apwoyo nenowa. Man producer 2GB ma en lwongo bene dolo macek ni ngo? Double God's blessing. Double God's blessing. No yar mabor. An apwoyo tutwal, apwoyo lok kedwa. In ka gwok inen peny mo tye bote, co i comment section ka kenyo. Wi pe owil ni icit i subscribing i channel ma mege ma en bene tye ki channel me YouTube. A kun nongo i Facebook kono i Facebook itiyo ki nga ni? Atiyo ki producer GB. Okay. Yeah. Please cit i subscribing i channel ma mege, cit i liking page ma mege ki di luk en. Wuloko be mogo pe en kit ma owaco ni pe mite ni gwok dok omyero obed cene ento ca mukene tam ma mwa eni ni pe ma mwa tam bene okonyo. Tam ke ineno tam kene dong cek romene dong tye tam. Kadi ngat mo obino owaco ni ineno Ka ka ma iwok ki iye ni yo kor, nongo okonyi marac. Mogo ni itye ka wot ki i poto, mogo ni itye ka wot ki ka ma pe giwoto iye. Ci ka diki in dong pe iwok ki kunu dok ilubo yo atir, en dong tamme, tamme nongo romo bedo tidi but nongo okonyi. Keken ingeyo kit ma dano waco kwede tam pat, nyo pe iwok ki kenyo, ci in ca mogo ni itamo ni ngeto odaa ada, ento bene nongo owaco tam. Jo jok ka malo wan dok onene ni ama lacen. Apwoyo.